Tahu nggak, apa artinya kalau batuk si kecil nggak sembuh-sembuh? Kadang, itu bukan cuma pilek biasa. Batuk yang terus-menerus bisa jadi tanda ada masalah di paru-parunya, seperti infeksi yang butuh perhatian khusus. Tenang, jangan langsung panik. Yang penting, perhatikan berapa lama batuknya ada, sesak atau tidak. Dan bawa si kecil periksa ke dokter kalau gejalanya nggak membaik. Ingat, semakin cepat kita tahu penyebabnya, semakin cepat si kecil kembali ceria. Karena kesehatan si kecil adalah segalanya. Share video ini supaya lebih banyak yang tahu.